Bonjour à tous et bienvenue dans le Cercle des Dieux Disparus. Auteur de fantaisie et de fantastique, je partage avec vous le fruit de nombreuses années de recherche sur les mythologies du monde, un sujet qui m'a toujours fasciné. Aujourd'hui, nous nous retrouvons pour le dernier épisode sur les Celtes. Nous allons parler du panthéon gallois, qui était aussi plus ou moins celui des peuples du sud de l'Angleterre, comme les Britons. Le gaélique gallois est l'une des langues les plus difficiles à prononcer au monde et donc je n'essaierai pas de le faire, au risque de la massacrer. Je prononcerai les noms à la française ou à minima à l'anglaise et je présente mes excuses à tous les gaélophones gallois qui m'écouteront. Beli Mawr. Beli le Grand, divinité solaire, époux de Don, dieu originel, certaines lignées royales se réclamaient issues de lui encore au Moyen-Âge. Don. Déesse mère galloise, entité de la vie, équivalent de l'irlandaise Dana, ou peut-être l'un de ses avatars. Ameson. Fils de Don et de Belimawa, dieu agraire, il vola un chien, un vanneau et un chevreuil à un roi humain, ce qui déclencha une guerre. Grâce à sa magie, il rendit fertile un terrain stérile et permit ainsi à l'humain Culhwch d'épouser sa bien-aimée Olwen dans le conte populaire homonyme. On dit qu'il peut transformer les arbres en guerriers. Gwydion et Gylfaethwy. Jumeaux, enfants de Don et de Belimawa, Gwydion est un druide, son frère un guerrier. Le premier aida le second à violer la servante divine Gywin, un crime pour lequel ils furent condamnés à être transformés respectivement en cerf et en biche, puis en lait et en sanglier, et finalement en loup et en louve, chaque fois durant une année. De leurs accouplements naquirent 3 animaux divins éternellement enfants, Idun, le faune, Ishtuan le marcassin et Bledon le louveteau. Mas. Puissant dieu sorcier qu'on dit frère de Belimawa, qui régnait sur une partie du pays de Galles. Il maléficia Gwydion et Gylfaethwy pour les punir d'avoir violé sa servante Gywin, puis pour excuser le comportement de ses neveux auprès de la pauvre fille, il l'épousa, la faisant reine. Gofanon. Fils de Don et de Belimawa, dieu forgeron, ses armes sont entourées d'un sortilège qui les rend mortels à coup sûr. Son neveu Dylan, bien qu'il soit un dieu, fut tué en se blessant avec l'une d'elles. Gofanon sert aux âmes de Lanwen une bière à forte dépendance, les obligeant à y rester. Arianrhod. Littéralement la roue d'argent, fille de Don et de Belimawa, déesse de la fécondité. Après avoir violé la servante Gywin, Gylfaethwy proposa que sa sœur prenne sa place au service de Mas, mais pour cela, elle devait être vierge. Quand Mas jeta un sort pour le vérifier, il s'avéra qu'Arianrhod était enceinte. Sa gestation fut terminée en un instant et elle accoucha sur place. Folle de rage et de honte, elle maudit ses 2 enfants. Dylan Aelton. Fils d'Arianrhod, né comme nous venons de l'expliquer. À peine accouché, il fuit le courroux de sa mère en plongeant dans l'océan. Ayant le don de nager aussi bien que les poissons, on le surnomma fils de la vague, Aelton. Il finit par périr en se blessant avec une arme de Gofanon. Lulogifes, fils d'Arianrhod. Dylan ayant fui, sa mère rejeta sur lui seul la honte, quoique les véritables responsables fussent surtout Gylfaethwy et Gwydion, et lui jeta 3 gaïsas, des malédictions. D'abord, elle le priva de nom, puis lui interdit de porter une arme lors d'un vrai combat, et enfin lui interdit d'avoir une femme. Mais le temps passant, elle constata son adresse et décida de lever la première en lui donnant ce nom, loup à la main sûre. Gwydion s'excusa en simulant une attaque contre sa maison afin de lever le deuxième. Gylfaethwy fit de même en lui créant une femme d'une grande beauté, Blodeuwed, à partir de fleurs des champs pour lever la dernière. Bien qu'il n'ait pas de fonction précise, Loup est un avatar gaulois du dieu irlandais Lugh. Rhiannon. Déesse équestre, messagère de l'au-delà et de la nature sauvage, guide des âmes, avatar gallois de la déesse gauloise Epona. Gwyn ap Nudd. Dieu messager de Lanwen. Il sera le fils du dieu irlandais Nuada, appelé Nud au pays de Galles. Dans un conte populaire, il ravit Olwen à son bien-aimé Culhwch. L'amant lève une armée mais perd. Puis, grâce à l'intervention du dieu Ameson et du roi Arthur, Gwyn est finalement contraint de rendre sa liberté à Olwen. Plus tard, il aide le roi Arthur dans sa chasse à la laie Enven. Ceux d'entre vous qui ont lu The Immortal Instruments Renaissance connaissent déjà une version modernisée de ce personnage.
Et c'est déjà fini pour le panthéon gallois, du moins ce que j'ai pu retracer. Passons aux quelques dieux de Cornouailles. Brigantia, la très haute déesse de la chance et de la victoire, appelée Brigindo par quelques peuplades gauloises. Abandinus, dieu fluvial, selon certains mythes il chante, selon d'autres il fait le lien, mais j'ignore avec qui ou avec quoi. À noter toutefois que dans le folklore celte, de manière générale, l'eau est souvent le pont vers le monde des morts. Bellatukadras, dieu guerrier dans le Cumberland et le Westmorland. Cocydius, aussi nommé Vernostonos, dieu sylvestre et combattant, dont l'emblème est l'aulne, dans le nord de l'Angleterre. Pourquoi il est rattaché au panthéon cornique, ça je l'ignore. Antenosithicus, dieu du nord de l'Angleterre, à l'apparence d'un garçon sauvage, cornu, porteur d'un torque. Là encore, il devait aussi être vénéré en Cornouailles, et son nom est clairement dérivé du latin des colons. Camulus, dieu guerrier protecteur de Colchester dans l'Essex, aussi vénéré par les Belges et dans la région de Reims. Il est possible qu'il soit plutôt germanique et soit arrivé avec les Saxons. Arnemetia, déesse fluviale tutélaire de Buxton. Clota, déesse de la rivière Clyde. Condatis, dieu de la rivière Wear. La racine celtique renvoie à une confluence. De nombreuses villes, surtout en France, portent une variante de Condé référant à leur position près de rivières. Les Alaïsiagé, celles qui envoient les peurs. 4 déesses guerrières. Beda, qui signifie enterrement, Bodhi-Ile, plénitude de la victoire, Fimilena et Friagabis. Là encore, c'est tout ce que j'ai à vous offrir. Vous l'aurez remarqué, on parle de cornique quand on ne sait pas forcément où ranger les divinités, même si elles ne viennent pas toujours de Cornouailles. Les Celtes britanniques ont laissé très peu de traces malheureusement. Après cette longue série sur les Celtes, nous partirons la semaine prochaine au soleil de la Méditerranée. Vous pouvez retrouver certains de ces dieux dans ma série Les Chroniques du Nouveau Monde. Elle retrace les aventures d'une jeune Celte autour du monde, à la rencontre d'une quinzaine de cultes polythéistes. Durant mes recherches, j'ai comparé plusieurs sources, quand cela était possible, et j'ai dû faire des choix, donc je ne prétends pas détenir la vérité sur les dieux que je vous ai présentés. Certains points ne seront sans doute jamais tranchés avec certitude. Si cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à mettre une note et à le partager. À la semaine prochaine!